Ay, so magtataglima kami yana nga hi Tita Saye. It mapipirdi ha amon, may-ada punishment. Kuan, susugoon, igde-dare hiya. Ha? Or bisan ano nga iya karuyag nga punishment. So, hi, anay vlog. Hi po. Huy, hi, anay, Ate Saye. Uy. Sige, taglima. Didi, taglima. Didi. Sige, sige. Taglima. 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 Ano na, ano na? Palit dito. Palit! Inano? Inabot ka pa. Inano man? Surat. O, nina, sige. Sinautusan ako ni Madam. Okay, so let's go! Flashlight. So, makadi na kita kanda Kuya Andrew. It's pancit canton and egg. Waray hin nga dare kay bisan pagluto hi ako pa. Ay lanay kay mabulos kita, magra-round two kita, hindi tayo papayag. Sige, pakakaunon ta anay in hiya. Ay! Ngiting tagumpay, ah! Ngiting tagumpay sa dare, ah! Sige, round two kita. Pas. Nag-uuyas, ah. Kakabulos gihap, ak.